Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha lapha ngoTapelo Maseko obaleka phaa uqela ke leMamelodi Sundowns, umfana omdala ke ngomnye wabadlali ke bebengamathemba phaa kwiWorld Cup eMzantsi Afrika phantsi kwesandla ke sikamlumzana uHugo Broos. Indaba ke ngoTapelo Maseko, umfana omdala, uzothi ga ngoku iqela leMamelodi Sundowns alizimiselanga ukuqhubeleka naye. Khumbula kaloku into yokubana ke liqela beleke lamlowuna umfana omdala, limlowunela kulaa tim ebeyidlalela kusizini ephelileyo umfana omdala. Ngoku laa tim ke ngoku ayikwazanga ke ukufezekisa izigqibo zayo neSundowns malunga nelowuni kaTapelo Maseko. Ithi ke into ke ngokuba phulaphuli ke iKaizer Chiefs ibongo zeyiSundowns lokubana mayimkhulule umfana omdala ngoma ithatha isigqibo malunga noTapelo Maseko. iKaizer Chiefs ke yona ke yona nto ibalulekileyo ke uTapelo Maseko iyamfuna, ifuna ukumsayina, ifuna ukumthatha imenze umdlali wayo. Khumbula loo into yokubana ke uTapelo Maseko ngoku iSundowns ngokweendaba ethe zabe ziyakhutshwa, oonondaba xa bebechwechwela ukuthi iSundowns ke sithathe isigqibo malunga noTapelo Maseko into yokubana ke angazikhangelela ke iqela ke azothi alijoyine, abuye ke ngokatsho kuSundowns into yokubana ke ufumene eliphi na iqela. Umfana omdala akazuba saqhubeleka ke neSundowns, akekho kwi-plans ke zikamlumzana uKhadosa, akekho kwi-plans ke zeMamelodi Sundowns. Nanjengoko nakusizini ephelileyo ke wayengekho kwi-plans ke zikaKhadosa, kwanyanza into yokubana ke iSundowns mayimlowune umfana omdala. Sithetha ke lapha ngeplayer ke ibidlala kwiWorld Cup, idlalele Bafana imele uMzantsi Afrika, yathi yakora nokora, yayithatha iBafana yayisa ku-knockout stage. Sithetha ke lapho ke ngoTapelo Maseko. iKaizer Chiefs nobunzima ke ebubona into yokubana ke phaya kulanga elihle phili ingathi kuyenyukela elaa qela leStellenbosch lifuna i-16 million, and iKaizer Chiefs ijonge uMaseko, yajonga ulanga elihle phili, yababona into yokubana ba-atheka ngokufanayo. Iyaqonda kweKaizer Chiefs yokubana ke nalena kaMaseko into mayiphushe, mhlawumbi ke iyawuenda apha imfumana umfana omdala. Khumbula ke ngubani owaziyo into yokubana ke uMaseko lo iza kumfumana ngamalini iKaizer Chiefs. Khumbula kaloku uTapelo Maseko icontract yakhe neMamelodi Sundowns iphelelwa ngo-2028, into ethetha ukuthi ke tim netim ke ezawuthatha ke uTapelo Maseko kwawunyanzile into yokubana ke yamkela izithonga nezithwentywe zemali eyakuzitshajwa phaa yiMamelodi Sundowns, ngoba kaloku use-under icontract neqela leMamelodi Sundowns njengale nkwenkwanyanya kwalanga elihle phili. Contract yakhe nelaa qela leStellenbosch iphelelwa phaa ngo-2027. Lithi ke laa qela leStellenbosch uba iKaizer Chiefs izimisele ngolanga elihle phili mayibeke apha ke i-16 million kuqala, emveni koko ke baza kuthetha into efanayo. Akho mntu waziyo ke nalapha kuMaseko into yokubana iSundowns izawutshaja malini xa iKaizer Chiefs ke ifuna uMaseko. Kodwa kubalulekile iKaizer Chiefs kuthiwa ke itshilo ke kwiSundowns uba mayikhawulezise ngoba iyamfuna phaa uTapelo Maseko ahambe ke ayobaleka phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Njalo ke baphulaphuli ke ningangena ke nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.